umakhulupirira basi popanda kumuona driver. Umakhulupirira ndege popanda kumudziwa pilot. Umakhulupirira shipi popanda kumuona captain. Nanga nchifukwa chiyani ukukanika kumukhulupirira amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi? Ukukanika bwanji kupereka moyo wako m'manja mwake kuti aulamulire ngati umakhulupirira zinthu zimene amene akuyendesawo sukuwaziwa kumene kuchokera, sukuziwako cholinga chawo, sukuchiziwa kapena sudaone kumene kungofikira kukwera, koma kuwakhulupirira. Nchifukwa chiyani sukhulupirira amene adalenga moyo wako, amene adakupasa zonse, amene adakupasa kuwala, amene adakupasa mpweya, amene adakuumba iwe kumaoneka mmene ukuonekera? Nchifukwa chiyani sukumukhulupirira? Tamvesera wokondedwa, buku la Yohane chapter chake cha 1 verse number 12, Bible likuti koma wonse amene adamulandira iye adawapasa mphamvu yakukhala ana a Mulungu, kwa iwo akukhulupirira dzina lake. Khulupirira Ambuye Yesu lero kuti ukhale mwana wa Mulungu. Dalira Ambuye Yesu kuti azakupulumutsa iwe pamene tsiku la imfa lizakufikira, azakuolose, azakakufikise kumwamba, uzakafike ku paradise. Iwe khulupirira Yesu kuti tsiku lina uzati iwe mu paradise ngati mwana wonenepa wa ng'ombe. Nthawi yakumukhulupirira iye ndi lero. Uli ndi moyo, uli ndi mphamvu, uli ndi nzeru, uli ndi thanzi, ukuyenda wekha. Ndi lero panga chisankho cha moyo wako. Panga chisankho ndikuti cha moyo wako. Landira Yesu kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wako, kuti ukalowe kumwamba kumene ife tonse tilindirira kuti moyo uno ukatha tonsefe tikapezeke komweko. Moyo wanga ukhumba ichi, ufunisisa ichi, odzikundiutsana ulingalira za ichi. Ambuye akudaliseni. Pastor Faison ndiye dzina langa. Shalom, shalom, shalom.